Souvan defwa, nou tann bann ki pe fer biznes lor nom Allah. Les mo dir li laverite, laverite la, parfwa li deranz bann dimoun, me mo bizin dir li laverite kouma li ete. Bann ki pe fer gran, gran biznes lor nom Allah, bann ki finn ramas milion lor nom Allah, ki zot inn fer? Zot inn al aprann deor, zot inn vini, zame zot inn travay, zame zot inn kontribie dan nanye dan nou society. Zot pe zis vinn, swadizan pe vinn explik ideolozi Allah, me zot ki zot pe fer, zot pe form enn sek, zot pe fer biznes lor nom Allah e zot pe kouyonn dimoun. Lerla, zot, pou zot zistifie zot biznes, pou zot zistifie zot pozision pou form bann sek, ki dan Koran kondann tou bann sek, ki mo fer enn video lor la, Koran kondann tou bann sek. Lerla ki zot vini, zot vinn dir nou, be kot ena sesi dan Koran? Koumsi dire, zot met an dout Koran, zot pe dir nou ki Koran ena dout, e Koran pena gidans konplet dan Koran. Or, dan Koran, sapit 2, verse 2, sapit 2, verse 2, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alif Lam Mim. Zalika al-kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Sa liv la, sa liv la, pena okenn dout ladan, e enn gidans pou bann ki finn pran konsians. De kiksoz pe donn dan verse la. Sa liv la pena okenn dout, e enn gidans pou bann ki finn pran konsians. Ou ena de swa. Swa ou aksepte seki Allah the Almighty pe dir dan so Dernie Testaman, swa ou krwar seki bann ki pe vinn fer biznes pe met zot dan sek, swa zot krwar sa bann la. Me mwa, seki mo pe vinn dir zot, mo konfirm seki ena dan Koran, ki Koran pena okenn dout, e li enn gidans pou bann ki finn pran konsians. Pou mo explik zot sesi, mo donn zot enn parabol, enn lexanp. Si mo vinn ver zot, mo donn zot enn konpa, mo dir zot kouma sa konpa la, li, partou kot zot pou ale, ninport ki ler, li pou donn zot direksion lenor. Donk, bann kestion ki zot pou vini, zot pou vinn poz mwa kestion, be ki semin nou pou pase, ki semin nou pou traverse, ki bis nou pou pran, e ki ler nou pou sorti lakaz, ki avion nou pou pran, ki kouler linz nou pou mete, nou pou ale. Tou sa bann kestion la, li irrelevant. Alor, bann la ki zot fer, zot ena tandans pou vinn poz mwa kestion kot ena tap goun dan Koran, kot ena pik kratif dan Koran. Bon, mo dir ou pena, parski tou seki zot finn invante apre Koran, pa pou ena li dan Koran. Definitivman. Sa kestion la, li irrelevant, pa akoz sa kestion la, zot met an dout Koran, ki mwa mo pe vinn konfirme, Koran pena okenn dout, e Koran se enn gidans parfe pou bann ki finn pran konsians. Ki rezon ki bann la pou met an dout Koran? Se parski zot bizin vinn zistifie zot biznes, gro biznes, kouma mo dir ou, gro, gro biznes. Tou bann ki ou pe fer zot konfians, bann la finn fini vann zot am, ou finn trouve enn ti evennman inn travers lor nou la. Covid-19, kot bann la ti ete? Ou trouv zot tou, zot mem zot pa kone ki pozision zot ete. Me nou, nou finn fer nou prev, nou pe kontign fer nou prev. La, apre konfinnman, nou pe travay pou ki nou rasanble nou bann dimoun, nou fer nou prev, nou pe vinn montre dimoun ki nou pe vinn avek laverite iltim, laverite siprem, nou pe vinn avek lalimier de limier. E kouma mo finn dir, ki Koran, sel liv ki explik larezon ki fer finn konstrir piramid de Giza e Lesfinks. Mo finn donn bann la enn semenn letan, zot enn semenn finn expire, mo pe donn zot ankor enn semenn adisionel. Parski si zot pa arive konpran, vedir enn, savedir zot pa konpran Koran, zot leker finn sele. E ladan zot pou trouve, pou selwi ki et gide pou konpran sesi, sa Almighty finn kalifie bann, selwi ki pou et gide pou konpran larealite deryer sa mister la, finn fini ena li dan Koran, kouma se fetil zot pa pe trouv li? Donk, zot pa pe swiv Koran. Lerla li vinn direkteman, se nou eritie Koran. Bann dimoun ki pe roule, zot swazir, zot lib pou swazir bann ki pe fer biznes lor nom Allah, pe met dimoun dan legarman, dan sek, e dime, kan problem pou vini, nanye, okenn solision zot pena. Zot ena problem, milti problem pou tou solision. Kouma mo dir toultan, zot ena problem pou solision zot. Me nou, atraver Koran, atraver seki the Almighty Allah finn revele, nou ena milti solision pou tou problem. Mo repet li, nou ena milti solision pou tou problem. Nou pe fini koumans travay pou nou konstrir, kot nou pe bizin minimum enn 300 dimoun pou nou kapav form fitir sivilizasion. Donk, nou bizin donn enn koudme pou nou kapav form fitir sivilizasion. Pou form enn sivilizasion, nou bizin de tou, nou bizin nou aspe ekonomik, siantifik, nou bizin nou kote nouritir, nou pe travay lor tou sa bann aspe la, nou. Nou ena bann, kouma mo dir, nou ena milti solision pou tou problem. Bazan lor seki the Almighty, so sa liv ki li pe dir, pena okenn dout, enn gidans pou bann ki finn pran konsians, ladan mem ki ena boukou, boukou bann trezor, e nou pe dekouvrir tou sa bann trezor la, nou pe vinn unveil li, nou pe vinn expoz li devan zot. Zot inn trouve komie trezor mo finn partaz avek zot, e mo pou vinn partaz tre biento trezor konsernan piramid de Giza. Zot pou trouve se pa rezon ki Faraon finn fer diktatir, bann la finn aranz sa par esklavaz, non. Zot pou trouve rezon la, se enn rezon lamour, devosion ki zot finn fer, enn sinbol ki zot finn konstrir pou Allah, se Almighty, enn anblem konsernan Allah Wahid. Parski si Allah finn detrir Faraon, li pa ti pou gard so bann sinbol, Allah detrir so bann sinbol, si Allah finn detrir Faraon la mem. Me sa sinbol la, zot trouve finn prezerve, e dan Koran ti finn prezerv li, e ou trouve ki Allah dir pou selwi ki pou et gide, pou konprann sesi, ou pou trouve ki Allah pou dir pou selwi ki et gide pou sesi, e nou pou vinn expoz pou zot ankor enn trezor depi dan Koran, e kouma mo finn dir zot, nou pe bizin fer nou prev pou nou rasanble nou, nou bann dimoun. Donk, nou pou bizin rasanble, asim zot responsabilite, bann ki pa oule donn koudme pou konstrir Allah zot so sivilizasion, zot ava rann zot kont dan lodela. Mo repet li, bann seki pa pou rod donn koudme pou konstrir Allah so sivilizasion, zot pou al rann zot kont dan lodela. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, lape lor zot tou.